one. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP. Ang Philippine Standard Time, alas 5:04 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB. Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Nicole Anne Gloriane ang sendong tagapagbareta sa pangwebes na edisyon kan Bareta alas 5. At sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Gigibuhon na pagkahapon ang sarong turnover of command sa Coast Guard District Bicol kung sa ina si Commodore Ivan Roldan ang maasumir o nag-asumir na bilang Deputy Commander ng Coast Guard Education, Training and Doctrine. Ang masalida sa iya iyo si Commodore Roland Lorenzana kung saan ang mangingano sa nasabing aktibidad iyo si Vice Admiral Josilo Arturo Cornelia, Deputy Commandant for Administration ng Philippine Coast Guard. Sa mensahe ni Roldan, nagpasalamat ini sa gabos na nagsuporta ng mga stakeholders sa indang komandansya asin hinagad man ang padagos ng pagsuporta sa aeroman kan liderato ni Lorenzana mantang siniguro kaini na magpapadagos ang sa iyang pagserbisyo sa mga Bicolano asin sa bilog na nasyon. Nagdag na Bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Digdi na mangita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pigtawan linaw ni Senator Robin Padilla ang sa iyang naging pahayag may koneksyon sa kahagadan niyang maging one-sided ang prosekusyon sa ikasyam na aldaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay Padilla ang pahayag, bako pagkwestiyon sa mga testigo kundi pangapudan para sa patas na pagtrato sa mga senator judge na may kinakahampang na legal na hururon alagad da ipaining desisyon. Ipinaliwanag kan senador na naglatawan issue matapos niyang hapoton ang House Prosecution Panel manungod sa kwalifikasyon kan mga testigo. Sinibag siya kan prosekusyon na ang sarong conviction bako automatikong dahilan para ma-disqualify ang sarong witness. Sigun sa senador, maawot sa nanyang mahiling ang prinsipyong paggagamit sa mga testigo sa sitwasyon kan pirang senator judges na may kinakahampang na kaso. Tinawan doon man ni Padilla ang naging pahayag ni House Prosecutor asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima sa kung saan sinabi kaining po pwedeng mapaghurunan sa oras kan botohan kung pirasa na sa 24 o 24 senator judge ang aktual na nakapartisipar sa impeachment proceedings. Sigun kay Dilima, pwedeng gamiton ang prinsipyo kan Avellino versus Cuenco tangani maaraman ang pigaapod na functional base sa pagbibilang kan kinakaipuhan na 2/3 vote. Dai nagtutubod si Deputy Speaker Paulo Ortega na ma-resign si Vice President Sara Duterte dahil relax asin chill sa naini sa iyang pwesto. Kan mga nakaaging aldaw sa giraray na nag-ugong ang impormasyon na ma-resign si Duterte lalo na kan tugutan kan impeachment court na ipasabpinang ang mga bank accounts asin tax records pati na kan agom na si Attorney Manasseh Scarpio. Ipapakuaman kan impeachment court ang report kan Anti-Money Laundering Council na may 6.7 bilyones pesos na paghiro sa bank account kan mag-agom na Duterte Carpio kung saan 4.4 bilyones pesos ang naglaog na idineklara sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kan vice. Alagad sigun kay Ortega, bako ini kumbinsido na ma-resign si Duterte dahil lang ta relax ini sa iyang pwesto asin nakakapagbiyak
Agad mandato kan prosecution as in defense na ipaglaban ang kanya-kanyang posisyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nasa Senado ang magabat na responsibilidad na masiguro nin patas as in bilog na proseso sigun kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Sa iyang manifestation sa ikasyam na aldaw kan impeachment trial kan Hulyo 22, tinawan doon ni Cayetano na bako sana ang magiging desisyon ang dakulang bagay kundi maging ang paagi kan pagdangog kan kaso. Pigmibid niya man ang naging palitan nin kasimbagan manungod sa mga teknikalidad asin kung ano ang maikukonsiderar na importanteng ebidensya kasabay kan pag-umaw niya sa prosecution as in defense sa pagpautob kan kanya-kanyang mandato. Iko-konsulta muna ni Defense Counsel Attorney Michael Powa kay Vice President Sara Duterte ang pagsalida kan spokesperson kan defense team. Napag-araman na si Powa ang nagtitindog na spokesperson kan depensa asin ang saro sa mga legal counsel kan Vice Presidente para sa impeachment trial. Sigun kay Powa na apresyar kaini an advice o abiso kan presiding officer na si Senator Cheese Escudero na maghanap nin ibang spokesperson lalo na ta nahihiling ninda ang kadipisilan ka nasabing abogado. Alagad ko nahapoton si Powa, dipisil para sa iya na pagsabayon ang duwang role. Ang disadvantage na kung sasalidahan man siya, ang familiarity kan bagong spokesperson sa media asin sa indang kliyente. Patinaan ba ko pagiging parte ka nasabing bagong spokesperson sa legal team na kung saan imamanage pa man sa giraray ni Powa. Tinawan doon man niya na anuman ang mangyari, nakadepende pa ini sa magiging desisyon kan sa indang kliyente na si Vice President Sara. Kinondenar ni Senadora Risa Hontiveros ang pigapon niyang wave of death threats as in pro-killing comments na nagkalat online kasunod kan panggagadan sa vlogger na si Mima Alicia Lipata kan Hulyo 17. Sa sarong pahayag, sinabi ni Hontiveros na imbes na makidumamay, may mga nagselebrar sa tao kan pagkagadan as in nagbubusol ning karahasan. Dakol man sa mga pahayag ang nagpapatakot na siya na ang masunod. Sinabi kan Senadora na pig-report na kan sa iyang staff ang mga nasabing komento sa Facebook as in isinumite naman sa National Bureau of Investigation ang mga pangaran as in screenshot kan mga user na nagpatakot sa iyang buhay. Dahilan tadakol na kongresista ang imbelto sa flood control scandal na makondusir nin panibagong investigasyon ang House Infrastructure Committee na pinamamayuhan ni Bicol Sarok Party List Representative Terry Ridon. Sigun kay Ridon sa online press conference, binilog ang Infra Committee kan Agosto 2000 o 2025 tanga ni investigaran ang flood control projects alagad ipinindo ang investigasyon kan Setyembre 2025 matapos na mailihir bilang Speaker of the House si Isabela Representative Faustino Boji D. III. Ang pagsuspender man sa investigasyon ang nagtaong dalan sa investigasyon kan Independent Commission on Infrastructure o ICI na binilog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nasabing anomalya. Sa presente ipapaubaya na sana sa Senado as in Office of the Ombudsman ang investigasyon sa anomalya sa flood control project.
Giingon ni Senior Deputy Majority Leader J.V. Ejercito na daimapundo ang investigasyon kan Senado sa anomalya sa mga flood control project. Maski pa kasabay kaini ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay Ejercito, nagapadagos ang preparasyon kan Office of the Ombudsman sa pagsaangat nin kasong kriminal laban sa mga imbelto sa irregularidad sa flood control projects. Dagdag pa niya, dapat na maaraman asin mapanimbag ang iba pang mga responsable kaibahan ang binansagan niyang contractors asin mga nasa likod kan allocables. Sigun kay Ejercito, kasabay kan impeachment trial, mapadagos man ang trabaho kan Senado kaibahan ang pagdiskutir kan para sa malabog na mababaan presyo, lalong manipis ang supply ng kuryente sa nasyon dahil sa Pax Silica projects kan Amerika na tinugutan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inian patanid kan Makabayan Block sa Kamara dahil anta mga ngaipuhan nin 5 gigawatts na kuryente. Ang ipapatindog na industrial hub sa New Clark City na posibleng maging dahilan tangani maging permanente na ang presyo kan kuryente asin mawaan nin supply ang mga Pinoy consumer. Sigun sa nasabing grupo na ang Pilipinas ang may pinakahalangkaw na kuryente bako sa nasa Southeast Asia kundi sa bilog na Asia dahil ang maabot na ini sa 12.43 kada kilowatt hour masalangkaw kumpara sa Singapore. Mabelta ang detalyes kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Nagdadangog ka mo sa DZGB. Always number one, always at your service. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pirang aldaw matapos ang pangungulog kan mga personahes kan Chinese Coast Guard o CCG.
Sa mga miyembro kan Philippine Navy, panibagong insidente kan pangharas kan China ana irehistro sa West Philippine Sea o WPS. Sigon kay Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for the WPS, Real Admiral J. Tariela, nangyari naman ini sa Baho de Masinloc kung saan madistribuir din fuel subsidy asin mga pagkaon ng mga Pilipinong para sira. Bago mag-alas 6 ng pagkaaga kan magrani ang barkong CCG 3302 sa BRP Dato o BRP Dato Masudumang Seal sa distansya 50 metro o metro sana asin digdi na sina binomba nin tubig na nagtagal nin sobra 2 minuto. Apera sa water cannon nagkondisirman ang unin delikadong pagmamaniobra ang CCG 21579 matapos mag-agi sa inutan kan BRP Dato Paiburong. Sinabi ni Tariela daing nairehistrong nakulugan asin pinagpadagos pa man sa giraray kan mga barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang sa indang misyon. Matarayong po naman ang pagdistribute kan fuel subsidy asin food packs. Mata nagapadagos sa pagpapatrolya asin resupply operations ang BRP Dato Sumakwel. Personahes kan China Coast Guard o CCG sa mga personahes kan Philippine Navy na naka-duty sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Senator J.V. Ejercito na doble kayod ang CCG sa pangharas asin pananakot sa mga personahes kan nasyon poon sa desperadong pagpapahiwas nin AI video kung saan ginibong ukay ang mga Pilipino sagod sa nag-abot sa physical aggression sa mga designar sa West Philippine Sea. Nangapon na si Ejercito sa Department of Foreign Affairs na isaangat ang insidente sa international community asin gamiton ang gawos na diplomatic asin legal means tangani panimbagon ang China sa padagos kaining pagbalgar sa international law. Pinagagadman ni Senator Bam Aquino na pakusugon ang suporta sa Navy, Coast Guard asin mga parasira tangani protektado ang soberanya ka nasyon laban sa anuman na pagbalo kan mga Sara Duterte na simbagon kan Senado ang pagkaon asin inumon kan defense team sa impeachment trial. Sigun kay Gatchalian, sinabi niyang dai kayang gastusan kan budget kan Senado ang kahagadan na pagkaon asin inumon para sa bilog na legal team kan depensa. Ini dahilan ta may ibang gastuson ang Senado arog kan pagpaplano sa pagrenta kan espasyo sa Philippine International Convention Center o PICC para dumangibuhon ang mga budget hearings. Sinabi ni Gatchalian na sa indang ipaprioridad ang budget hearings sa mga committee hearings kan Senado na pinaglalauman sa pagbabalik kan sesyon. Sa presente tulusanan available na committee room sa Senado dahil ang halos kabos ang okupado na kan prosecution as in defense team kaya kung sunod-sunod ang budget as in committee hearings kakaipuhanon nindang magrenta nin opisina sa luwas. Dai maobra ang suwestyon ni Senator Judge Robin Padilla na dai maging one-sided asin imbes na maging neutral o daing panigan ang House Prosecution Panel sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte.
Sigon kay House Lead Prosecutor Batangas Representative Jervil Luistro, malinaw sa konstitusyon na andiretsos o an mandato kan prosekusyon an magsaangat nin impeachment case na suportado kan mga ebidensya, matang trabaho naman kan defense o defense team na naprotehiran si Sara Duterte o an respondent. Mientras ipinunto ni Luistro na makangalas kung maging neutral ang prosecution, asin lalong makangalas kung protehiran ninda ang respondent na si Vice President Sara Duterte. Pinagduon pa ni Luistro ang dapat na maging neutral ang mga senator judges kan impeachment court. Iniyon na naman ini ni House Private Prosecutor Attorney Lorna Capunan, asin naghagad man siya nin dispensa kung paghuna ni Padilla ay dai siya o anda siya pinagrespeto. Kasabay kay ini pinag-unambitan ni Capunan na pinagpapahalagahan ninda si Padilla na siyang nagtataong kulay, surprise asin excitement sa impeachment trial, kaya nagigimatasin ng gabos kapag ini ang nagtatao nin manifestasyon. Sa ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, sisiripon ka National Police Commission ang pagharang asin pangahara sa mga photojournalists mantang nagko-cover kan protesta sa Anti-ASEAN Summit Rally sa Cultural Center of the Philippines Complex, Pasay City kan Miyerkules, Hulyo 22. An insidente ang nauli pa sa diitan na pag-aarestar kay veteran photojournalist Bulilit o Bulit Marquez. Sigun kay Commissioner Ralph Calinisan, isa sa irarom ninda sa magkakandigong investigasyon ang pangyayari asin papanimbagon ang pulis na mapatunayang nagbalgar sa leyes kan Philippine National Police Operational Procedures. Sigun pa sa NAPOLCO, may malinaw na mandato ang PNP sa pakikipag-koordinar sa media sa kaligtasan kan mamamahayag asin sa proteksyon kan freedom of expression asin access sa impormasyon. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan mga Bareta na tindiripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta sa panganut ni News Director Mardela. Sa Master Control kay Bahanta si Kuya Nems Flora. Sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez. Asin sa Mega Force Patrol, ako po si Nicole Anne Gloriane sa naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats,